Selles videos annan ma ülevaate sellest, kuidas teha rauda samade meetoditega, kui seda tehti Eestis 12. kuni 14. sajandil. Selleks kasutan peamiselt 5 eksperimendi tulemusi, mis toimusid Saulas, 2 aastal Piirojal, Rõuges ja Rookses. Võtame ette rauamaagi, ahju ehituse, sulatuse ja toorraua sepistamise olulisemad aspektid. Alustame rauamaagist. Me saime vihje Tallinna botaanikaaia liigikaitse spetsialistilt Iti Jürjendalilt, kes ütles, et neil on siin välja tulnud kohutav kogus rauamaaki, mida siis oleks võimalik kasutada eksperimentides. Tulime kohale ja leidsime eest hiiglaslikud mäed seda. Igal pool Eestis see rauamaak ilmselt ei leidu täpselt sellisel kujul. Küll aga, kui teile õnnestub leida üles selline koht, kus te leiate sellise tüseda soone, siis tasub otsida just selliseid tükke, mis on seest hästi tumedad. Natuke sellise halli õlise läikega, kui need pooleks murda. Need peaksid sisaldama suures koguses raudoksiidi. Siin on meil küll võrreldes muinas metallurgidega suur osa tööst ära tehtud. Kui vaadata seda hiiglaslikku mäge, see on loomulikult kopaga kokku aetud. Ja meile jäi siis lõbus osa, et sealt kõige suuremad paremad tükid välja noppida. Kui rauamaak on käes, siis tuleb see lõkkes ära röstida. Enne röstimist tasub suuremad tükid teha umbes rusika suuruseks. Röstimise tagajärjel muutub maak magnetiliseks ja selle seest eraldub limoniidi koostises olev kristallvesi. Maak muutub ka rabedamaks ja seda on ka edaspidi lihtsam väiksemaks purustada. Seni kõige edukamas eksperimendis Rookses oli röstimata maaki 100 kilogrammi, millest peale röstimist jäi järele 53. Eduka rauasulatuse võib vabalt teha ka väiksema kogusega ja enamasti ei ole ahju läinud üle 40 kilogrammi röstitud maaki. Oma eksperimentides oleme kasutanud grillimiseks mõeldud lehtpuusütt. Rauasulatuseks tasub võtta kaalupoorest 2 korda rohkem sütt kui röstitud maaki. Edasi vaatame ahju ehitust. Muissel ajal kaevati rauasulatusahju ehitamiseks vajavinev savi välja kuskilt lähedalt, sest savitransport on võrreldes puusöe või rauamaagi liigutamisega kordades raskem. Ahju ehituseks kuluva savi kogus ulatub sadadesse kilodesse. Mida rohkem kasutada aga ehituseks kive, seda vähem on vaja savi. Sulatusahju ehitus algab maapinna ettevalmistamisest. Meie kasutame tuiutüüpi ahju, kus ahjust mõlemal pool on šlaki välja laskmiseks mõeldud lohud. Need peavad olema sügavamad kui šlaki auk. Ahju põhi peaks samuti olema vooderdatud saviga, kuigi tuius on ehitatud ahi ka otse liiva peale. Omast kogemusest ei soovita ahju põhja panna kivi, kuna šlakk võib raua ja kivi vahele hanguda ja siis on raske rauda ahjust kätte saada. Selleks, et šlakki oleks lihtsam välja lasta, võib šlakki välja laske avadesse panna puust pulgad. Need võiks panna peaaegu lõpuni, aga viimased 3 cm ahju poolt siiski katta saviga. Muidu lähevad pulgad liiga vara põlema. Šlakiaugu kõrgus ahjupõhjast võiks olla 7-8 cm. Järgmisena tuleb lisada ahju õhutuslõõrik. Selle kõrgus ahjupõhjast peaks olema 15 cm. Lõõtsast peab õhk tulema ahju südamesse väikese nurga all. Seetõttu kasuta šlakiavade kaevamisel tekkinud mättaid ja pinnast,
lõõtsa alla kõrgema tasapinna tekitamiseks. Ahju ehitamisel oleme lisanud savimassile liiva ja kõrrelisi. Mõlema lisamine aitab ahju koos hoida, kuid kõik oleneb sellest, mis savi teil kasutada on. Kui see juba sisaldab liiva, siis ei pea seda lisama. Lisanditega savimassist vooli vorstid, millest saab ahju üles ehitada. Ole vee lisamisega tagasihoidlik, sest märg savi hakkab oma enda raskuse all allapoole vajuma. Kui kasutad sulatuseks ühte käsilõõtsa, siis ei tohiks ahju sisemine läbimõõt ületada 30 cm. Ahju šaht on 80 cm kõrgune ja see on silindri kujuga. Ülaltpoolt kooniline ahi on annud halbu tulemusi ja seda ei soovita. Pigem on näiteks Skandinaavias kasutatud ülalt laieneva kujuga ahja. Kui ahi on valmis, siis tasub ahjule alati teha nägu. See annab ahjule iseloomu ja pealegi on see läbi teda pärast lihtne ära tunda. Juba sama päeva õhtul võib ahju teha väikese tule. Samuti säti paika lõõts, mille abil seda väikest tuld saab elus hoida. Lõõtsatoru peaks sobima tihedalt lõõrikusse, et õhk kindlasti ahju sisse puhutaks. Samuti ei tohi lõõtsatoru õhutamise ajal liikuda. Muidu lõhub see liikumine savist lõõriku kiiresti ära. Lõõts peab ahju ette olema asetatud nii, et seda saab ahju eest kiiresti ära võtta ja tagasi panna. Ahi on rauasulatuseks valmis. Rauasulatus algab ahju soendamisega ja esialgu võib sinna teha väiksemate puudega tule. Seejärel lisab mitme tunni vältel järjest suuremaid halgusid. Nii saab ahju üles soendada ja seda kuivatada. See läbi tulevad välja ka suuremad praod, mida saab jooksvalt saviga parandada. Vajadusel anna halgudele lõõtsaga tuld ja tekita ahju põhja ühtlane sütekiht. Seejärel täida ahi puusööga. Süt tasub panna järkjärgult, et see kindlasti üleni süttiks. Kui ahi on ülemise servani sütega täidetud, siis hakka lisama röstitud ja purustatud rauamaaki ning uut sütt. Maagi suurus võiks olla umbes sama või veidi peenem kui puusöe oma. Meie võtsime rauast paja ja kaalusime ära sama koguse maaki ja sütt, mida iga täitmisega lisama peab. Siis on neid võimalik lisada ilma iga uut täit kaalumata. Niimoodi ahju täites möödub umbes 1,5 tundi, enne kui esimene šlakk ahju põhja tuleb. Šlakki ei maksa kohe välja lasta. Pigem tasub sellel tõusta peaaegu õhutuslõõriku avani. Seda peab kontrollima vahepeal lõõtsa ahju eest ära tõstes. Kui õhutusava ette on voolanud savi, siis löö see rauast vardaga ahju sisse. Šlakki välja lastes eemalda puust pulk ja löö vardaga viimane savikiht läbi. Kui samal ajal lõõtsutada, siis võib juhtuda, et ahjust purskab sulašlakk hooga välja. Ära pane jalgu šlaki välja laske auku. Ossa. Siin on päris palju ikka. Vaat see on ema laadung. Šlakk on rauasulatuse puhul väga oluline, sest vedela šlaki sees
saavad maagist taandunud rauaosakesed suureks pätsiks kokku minna. Ilma vedela šlakita pole õnnestunud ükski rauasulatuskatse. Samas ei tohi šlaki nivoo tõusta õhutusava ette. Siis jahutab õhuvool šlaki kiiresti ära ja õhutusava ummistub. Kui šlak on välja voolanud, siis sulge šlaki ava savist tehtud palliga. Iga kord kasuta uut palli, muidu kõrvetad end ära. Niimoodi tuleb toimetada tavaliselt 4,5 tundi. Siis hakkab ahi täituma ja järjest tihedamini peab õhutusava eest puhtaks lööma. Sellest, kui lõõtsutamine läheb raskemaks, peab teada andma lõõtsutaja. Tema peaks seda tundma. Enne ahju avamist ja raua väljavõtmist tasub lasta enamusel söest ära põleda. Muidu läheb peale ahju avamist seal ääres viibimine väga kuumaks. Juba enne ahju avamist pane selga riietus, millega sa hakkad pätsi sepistama. Kinnised jalanõud, kindad, riided, mis ei sütti kergesti ja soovitusel kaitseprillid. Samuti sea valmis ääs, kus rauast pätsi oleks esmase sepistamise jaoks võimalik jälle üles soojendada. Raua ahjust väljavõtmisel pääseb ahju kõige lihtsamini, kui lõhkuda õhutuslõõrik. Võib juhtuda, et raud on ahju põhja külge hangunud. Siis on vaja raud koos ahjuga teistpidi keerata ja šlak raua küljest ära peksta. Seda on meil juhtunud mitu korda. Nii, võta kinni, keera teistpidi ja lööme peale. Ja siis läheb põhjalt ära, jah? Jah, pane ta siia maha lihtsalt. Kas ääs on valmis või? Jah, võta nüüd. Mine vii kivi peale. Otseselt sa ei pea. Esialgu võiks sepistamise eesmärk olla kõik välja ulatuvad osad pätsi massi keskme poole kinni lüüa. Nii kaotad vähem rauda. Seejärel võib sepistamine minna järsemaks ja edasi on eesmärk rauapäts tihkemaks kokku sepistada. Selle käigus eraldub palju šlakki. Pätsi sees peituv šlakk käitub räbustina, mis tõttu ei ole selles faasis vaja lisada ei liiva ega boraksit. Tal nagu keskelt on prahu või? Võibolla ma kujutan, et... Sepista senikaua kuni süt jätkub, sest päts on seest kuum ja esmase sepistamise käigus on talle kõige lihtsam kuju anda. Peale sepistamist imetle oma rauda. Sul on madala süsiniku sisaldusega raud, mis on valmistatud meie esivanemate poolt kasutatud võtetega. Ma tänan kõiki eksperimentides osalenuid, eriti Tartu Ülikooli tudengeid, EKA, Viljandi Kultuuriakadeemia ja Kopli ametikooli seppasid. Kõiki, kes aitasid nõu ja jõuga. Samuti Postimehe fondi, kes viimase 3 aasta jooksul toetas Eesti rauametallurgia uurimist. Kauge. Ja ei lagun ära vaata, isegi raimise peale. Mm-hmm. See on väga hea. Ja pooleks raisk. Ma olen juba vastu alas, et... Peaks olema. Painutame natukene. Löö ühte otsa. Löö oma poole otsa. Pluumi otsa. Siit üle otsa alla. Haps, kes hakkab lähti painutama. Nii, vaata. Natuke, kirvega sisse või välja siis. Nurga peale siis jõudki või? Nii, pane kirve sisse, vaata. Ja... Tõmbas hästi rulli, jah? Kirves läks rulli, jah? Vaata. Kõige kõik. Pane. Mojen seal. Ta üks ots lõikab või? Viimane. Aitab. Jah. Nii.
Peaks ju. Nii, vaata kui elastne, vaata kui elastne näed, ta ei murdu ära. See on juba hea raud. See on super hea. Käsitöö raud. Mahe. Vaata, mul on nüüd meisel oli kuskil. Väike aamer ja meisel, lööme selle päris meisni katki. See võid Kristo seda filmi. Peaks rulli see kord. Võtta, näid uuesti. Mis? Ai, ma Hugo ütlesin enda päeval, et meisel rööd kindlasti pole. Sarve peal, sina hoiad meisel. See on päris kuum. Ma tean. Ära vaata. Peaks. Aga vaata, isegi nii väike tükk ei murdunud. Ei, see on siis täitsa kõva raud. Ei raud. Ei lastne. Ei lastne, jah. See on see, et ei ole rabe. Visake veel sisse. Paneme mõlemad. Jah. Väga lahe.